O külden ben bahsettim, Hüseyin abi bulmuş onları elektrikte. Evet, bir dakika lan. Değişik bir şey diyor. O yine Serkan'ın bana söylediğinden araştırdım ben. Abi dedi bunun temizliği sorun değil. Buna bir çözüm bulsana dedi. Ki Serkan mı dedi? Aynen. O ben temizliyorum. Demek sana Hüseyin abi şöyle, sana güvenmiş. Kıyamadım. şöyle dik tut abi, telefonu dik tut. Tamam, Serkan. problem yok. Öyle diyor yani. İşte millete yakarken gösterip de test ettin mi? Her şey o. En güzel. En güzeli o. Vallahi ben bu kadar güzel olacağını tahmin etmedim üstünün taşını Serkan. Harika olmuş taş ya. Demek ki hepsini gidip de bitince çeksek var ya.